Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws na. Zoo siab hmo no Nraug Seem rov qab los ntsib nej sawv daws nyob rau hmo no thiab yom. Hmo no ces Nraug Seem yuav los hais ib zaj zaj tshoob ua kev lom zem nyob rau saum no rau sawv daws tau mloog na yom. Tam sim no ces thaum ub na yom, Nraug Seem lub neej Nraug Seem kawm tau txhua txhua yam ob peb qho na, ib yam ib qho ib yam ib qho me ntsis. Hais los ntawm zaj tshoob ces Nraug Seem yeej kawm twb yuav luag tiav lawm na, twb yuav luag tiav tag nrho cov kev cai zaj tshoob lawm. Tab sis nyob ntawm Nraug Seem lub neej muaj ntau ntau yam kev txhawj xeeb kev nyuaj siab ces tam sim no Nraug Seem los ntseeg Vajtswv lawm na yom, ces Nraug Seem tso tej kev no tseg, Nraug Seem tsis leg lawm na. Tiam sis sawv daws txhob tu siab thiab, txawm tias kuv kawm tau kuv ntseeg Vajtswv lawm, kuv tsis ua kuv tej hauj lwm no lawm los kuv muab kaw tseg nyob saum YouTube no rau peb sawv daws ho tau kawm mloog ua si thiab. Tus nyiam kawm no los ho kawm, tus tsis nyiam kawm no los kuj tsis ua cas. Tab sis kuv qhia rau nej tias zaj tshoob ces txawm tias nyias kawm muaj nyias kws na yom, tab sis lub ntsiab lus ces yeej hais mus xaus rau ib qho nkaus xwb na yom tsoom phooj ywg sawv daws. Nej cov kawm tau, nej muaj nej nyias xib fwb qhia rau nej ces tej zaum nej yuav kawm txawv ne, tab sis nej lub ntsiab lus ces txog thaum kawg zaj xaus ces qhov xaus ces yeej yuav los xaus rau ib qho nkaus xwb na. Tab sis kuv qhia rau nej paub hais tias yog nej yuav kawm zaj tshoob los mus ua tshoob ua kos ne, nej yuav coj nkauj nyob nraug vauv mus ua tshoob ua kos tas niam tais yawm txiv ces ua ntej tshaj plaws nej yuav tsum paub zaj tias txhij rooj ua ntej tshaj plaws na. Vim tias nej mus txog tas niam tais yawm txiv ces zaj los yuav kom nej hais ua ntej tshaj plaws ces yog nej hais zaj txhij rooj ua ntej os. Ces zaj no ces muaj lub ntsiab lus tias zaj txhij rooj no na. Ces nej mloog kuv hais seb nws ho zoo li cas thiab nws ho txawv li cas. Ces nej tus nyiam kawm no los ho kawm, tus tsis nyiam kawm no los ho tsis ua cas thiab. Yog nej pom no ces nej ho tuaj mus comment rau nram qab rau kuv qhov uas video no ces kuv mam li ho tuaj mus saib thiab kuv mam teb rau nej na yom. Ces los peb soj qab mloog tau na. Hais zoo li kuv, zoo li kuv es ua ciav hnub tab txheem tsho puag thaum ntej ub niag qaum ntuj cab nroob qawg ntiaj teb no. Ab lawm luag dag twb tawg ua npua lawm npaum ho noob txhiam ceeb ces twb poob los lawm nraum ni. Hnub tab txheem tsho puag thaum ntej ub niag qaum ntuj cab nroob qawg ntiaj teb no ab lawm luag dag twb tawg ua npua nto. Noob xya lam ces twb poob lawm mus los lawm ntxov niag dej tsawg dej npoob los mus lawm txim zeb tshoob tau noob xya lam los mus rau lawm zaj txim teb ni. Ab nyaj li zaws los mus lawm txim cab tshoob tau noob xya lam los mus rau lawm zaj txim nrag liam lwg yaj rwg li ntxiam. Mus nug niam pum saub seb leej twg mus, seb leej twg mus soj nyo noob lawm txhiam ceeb qab nkawd twg li taug tau noob xya lam lwg liam lwg yaj rwg li ntxiam. Mus nug niam pum saub tias yog noog ntxias mam es li mus soj nyo noob lawm txhiam ceeb qab noog ntxias ab li taug tau noob xya lam lwg liam lwg yaj rwg li ntxiam. Mus hais rau noog ntxias mam ntxias mam yaj rag ntxiam rau zaj zeb yuav mus muag noob txhiam ceeb rau lawm zaj txim teb ni. Noog ntxias ab yaj rag ntxiam rau zaj zaj yuav mus muag noob xya lam rau lawm zaj txim nrag liam. Noog ntxias mam li mus ncaws thawb mus tsis ncaws tho, ncaws thawb tho niam peb, niam lawv peb tso com los rau lawm liam lwg huab li hawb rau nram npoo teb qhuav teb li qho lawm mus tau xya yim xyoo es noob txhiam ceeb dhau tsis tau tus cas zoo ni. Noog ntxias av li mus, noog ntxias av li nqis, noog ntxias av li mus ncaws. Thawj tho niam peb taws av lawm luam dub rau hauv ub, nqis muab tau niam lawv peb lub cos los rau lawm liam lwg huab li hawm rau nram npoo. Teb qhuav teb li qho lawm mus tau xya yim xyoo es noob txias ceeb dhau tsis tau tus cas zoo ni. Liam lwg yaj rwg li ntxias mus nug niam pum saub seb leej twg mus cuag tau lawm ntus lub nkawm twg li cuag tau lawm ntus siab. Liam lwg yaj rwg li ntxias mus nug niam pum saub tias yog niam fam huab li cuag tau lawm ntus lub iab oo li cuag tau lawm ntus siab. Liam lwg yaj rwg li ntxias mus hais rau niam fam huab sawv mus laum ntus ntsuab iab oo mus laum ntus ntxhoo ntus ntxhoo ntus lawv li vom nag tshauv tshiab li ho tuam nraj tias ho ntiam teb no av luam dag ces nplaum sib ncoos ni. Noob txias ceeb dhau li dhau tau tus cas zoo ni. Niam fam huab sawv mus laum ntus ntsuab iab oo mus laum ntus ntxhoo ntus ntxhoo ntus lawv li tsawv nag tshauv nag tshiab li hawm tuam nraj tias ho ntiam teb no av luam dag ces nplaum sib ntxias ni. Noob xyab lam li dhau tau tus cas lawm ciam lug. Ntshe yog ntoo lawm txias ceeb thiam hlob cev yias li yeeb tuam nraj roob. Ntoo xyab lam hlob cev yias li yeeb tuam nraj tog yog lawv leej twg txawm txwg nkawm twg txawm txuaj suab sim mus txav nws muam tug thiaj zoo lawm txus nws li sawv mus ntov lawm du ho nws muam ci thiaj zoo ci nws li sawv mus ntov txog na. Suab sim mus txav nws li lawm los zog txiv laus qaib laus nraim coj los ti lawm lwm pob pab lwm pob ntsawm lwm pob sib li tsuag cas kab nrog cas zeb lawm yam sib li ntsuab nws ntaus tau niam nkaus piab tib pluag ncaum nraug tau tib pluag hniab nws ib cuam hnub mus thoob kab yim hmo lawm mus thoob kev cia nws li mus nto nrawv mus nto nruj nto nrawv nruj. Ntoo lawm txhiam ceeb tib tsis tau ntoo lawm txhiam ceeb li nrog qaug ntoo xyab las tib tsis nyog ntoo xyab las mus nrog ntog. Nws cuam hnub mus txhim thoom yim hmo mus ntsuas dos txiab phua li plhawv mus rau nruab nrag cuam txaus ntau cuam kab yim txaus ntau yim kev muam txaus ntau leej tuam nraj roob yog lawm leej twg txawm txwg nkawm twg txawm txuaj suab sim mus txav nws txawm txwg txawm txuaj nws txuaj tau kuv niam kuv txiv nyab lawm leej nus lub rooj txawm rooj txwg ntau li leej rov los poob ne. Nws cuam hnub txhim mus txhim thoom yim hmo mus ntsuas dos txiav phua li plhawv mus rau nruab nrab, cuam txaus ntaug cuam kab yim txaus ntaug yim kev, muam txaus ntaug leej tuam nram hav tog es yog lawm leej twg txawj txwg nkawm twg txawm txuas es suav sim mus txav nws txawm txwg txawm txuas nws txuas tau kuv niam kuv txiv nyab lawm leej nus lub rooj txawm rooj txwg ntaug li leej rov los txog. Seb yog txhiab lawm niam kuv txhiab zaum, thov tsis raug lub rooj txawm rooj txwg zug rooj txawm rooj txwg pw nrov li kuv. Ziag li no peb plaub leeg xwm me koob thov tau lub rooj txawm rooj txwg zog rooj txawm rooj txwg sawv ntseg li los. Plaub tug tab txawm tau peb plaub leeg xwm me koob chaw los daub npab ni, txhiab lawm niam kuv txhiab zaum, thov tsis tau lub rooj txawm rooj txwg zog rooj txawm rooj txwg pw nrov li kom. Ziag li no thov tau lub rooj txawm rooj txwg zog rooj txawm rooj txwg sawv ntseg li los. Plaub tug ces txawm tau peb plaub leeg xwm me koob chaw los daub tes no. Lub rooj txawm rooj txwg ces tig ntiam los xib lawm luag ho cug paus li ntsoov los tos tau kuv niam kuv txiv nyab lawm leej nus 48 kho cawv tshuaj ni. Lub rooj txawm rooj txwg ces tig ntiam los xib lawm li lawm cug qaus li ntsoov los tos tau kuv niam kuv txiv nyab lawm leej nus 48 kho cawv ni. Wb nkawm me koob tos ub ces wb tuam tes wb sawv wb tes daub tag tes sib li lawm luag ho wb tsis paub tab wb twb ua tsis nyog neb nkawm me koob tos no. Niam txiv nyab lawm leej nus tus tsaug lawm tshuaj ni. Wb nkawm me koob tos ub ces wb tuam tes wb sawv wb tes daub tag tes sib li lawm wb tsis paub tab wb twb ua tsis nyog neb nkawm me koob tos no. Niam txiv nyab lawm leej nus tus tsaug cawv no yuav txiv tuam me koob lwm me koob yuav. Tas li no lawm xwb na yom, xaus li no lawm xwb. Zaj no ces tias zaj txhij roob no na yom, peb zaj tshoob ces zaj no zaj txhij roob. Tsoom phooj ywg sawv daws nej leej twg nyiam kawm no los ho kawm na, nej tsis nyiam kawm no los kuj tsis ua cas, ho nej ho leej twg ho txawj zaj txawv thiab nej cov nej ho hais tau zoo dua txawv no no ces nej ho tuaj mus comment rau kuv qhov video no nram qab thiab, ho tuaj mus qhia peb sawv daws tau kawm nyob rau saum no na yom. Kuv ces kuv kawm tau na, tab sis tam sim no kuv muaj ntau ntau yam kev txhawj xeeb kev nyuaj siab ntau ntau yam nyob rau hauv kuv lub neej ces kuv los ntseeg Vajtswv lawm na, ces tej hauj lwm no kuv tsis leg lawm na, kuv tsuas yog muab kawm tseg nyob tau rau hauv no rau peb sawv daws tau mloog thiab tau kawm xyaum ua si, es leej twg nyiam ho kawm coj mus siv rau nej lub neej yav pem suab lub neej tom ntej no los nej ho mus coj mus siv na. Kuv xav tias tej zaj tshoob no yog nej tsis tau ntseeg Vajtswv nej tseem yaum nej txoj kev cai qub es ntawd ces kuv xav tias leej twg yog koj pom xeeb ua tau luag ib tug txiv tuam mej koob lwm mej koob coj nkauj nyab nraug vauv mus noj tshoob lawm ces ua ntej tshaj plaws koj yuav tsum kawm kom tau thiab kom txawj zaj uas hais tias txhij rooj no na yom, ces yog zaj kuv nyuam qhuav hais tag los no na. Ces nraug seem tsuas los ntsib nej li no xwb na yom, lwm lub sij hawm mam los hais dua lwm zaj rau nej sawv daws tau mloog dua na. Tshuav peb zaj thiab, tab sis mas hmo no los hais rau nej mloog zaj no xwb, lwm hmo mam los hais lwm zaj rau nej sawv daws mloog dua. Lwm zaj ces tshuav zaj hais tias tswm niam txiv thiab uas sau qaib yaig thiab ntau ntau zaj na, tab sis mas muaj ntau ntau yam kev nyuaj siab ces kuv tsis leg ces zoo li ib nrab kuv tsis tshua nco qab zoo lawm na, tiam sis lwm hmo kuv mam los hais dua lwm zaj rau peb sawv daws tau mloog dua yom. Ces ntsib nej li no xwb na tsoom phooj ywg sawv daws, nyob zoo nej os.